Bisa bosku. Arah mana lagi yang harus ku tempuh? Rasa hati ini ingin rasanya aku menangis. Baik, langsung di panik aku belok aku ikuti lo dari luar, nggak begitu terbang. Tapi kalau munggah nampak apa enggak? Kalian lempeng kek, kong lempeng kek, udah pepet ke sini. Di LI. Itu enggak bisa rupanya trik sikit. Belum bisa bosku. Tali. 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 T